Abayan, ano na ni, nagano ni Adeng? Panain ko din ang butan. Nyug na tapos ko na binaot tapos may ko na gato na lugleg. Ko, ano na ka ni Papang? Nabaot na. Binao na ka? Pegamen? Tinok. Pegamen? Adi lang butan. Panay ni Jog-Jog. Niyog-yog mo gamen. Amo nga kukuan ah. Huy. Huy. Karapunos ka titison, bakla ka. Arte. Apay nga men? Tinok. Babang. Amo nga min kukuan di rambutan takanan nyuan. Numaloomwan. Baba na nga rodan, baba. Baba. Kinig.